Республикатааҕы коррекционнай интернат-оскуола 1963 сыллаахха «Дружба» диэн лааҕыр баазатыгар тэриллибитэ. Быйыл оскуола 55 сыллаах үбүлүөйдээх сылын көрсө кэккэ тэрээһиннэри ыытта. Үрдээх элбэх тэрээһиннэр учууталларга да буоллун, воспитателларга да буоллун, оҕолорго да буоллун буоллулар. Олортон бу кэнникилэри ааттыыр буоллахха, холобура, научно-практическая конференция ааспыта оҕолорго аналлаах «История моей школы» диэн. Бу конференцияҕа оҕолор проект курдук бу история, оскуолаларын историяларын үөрэтэннэр бэлэмнэммиттэрэ. Үбүлүөйдээх тэрээһин иитинэн регионнар икки ардыларынааҕы научнай практическай конференция буолла. Манна Бурятияттан, Монголияттан тиийэ уопсайа 70 киһи кыттыыны ылла. Мы принимали участие в работе трех секций. Трех секций. У нас приехал педагог-психолог, учитель начальных классов и классный руководитель выступал в секции по воспитательной работе. Самые, наверное, главные педагоги вот, специальных школ, которые работают с особыми детьми, мы сегодня на конференции увидели, как люди чувствуют тонко, вот как, какая тяжелая профессия работать с особыми детьми. Доруобуйаларыгар хааччахтаах оҕо хаһыс да группалаах буоллун, кини тэҥнээхтэрин кытта үөрэнэр, сайдар тэҥ бырааптаах. Төрөппүт доруобуйатыгар хааччахтаах оҕотун ханнык баҕарар оскуолаҕа биэриэн сөп. Онтон оскуола киниэхэ анаан сөптөөх программа оҥорон үөрэтэр эбээһинэстээх. Оҕолор, аутист оҕолор холобура хайаан да үөрэниэхтээхтэр. Холобура кинилэр салгыы олохторугар кинилэр бэйэлэрин көрүнэр уонна бэйэлэрин луохтуур дьон буолан улаатыахтаахтар диэн сайдыахтаахтар, киһи быһыытынан син биир үөрэҕи барыахтаахтар диэн. Учууталлар уопут атастаһыы түмүгэр оҕо инники сайдыытыгар оруолу оонньуур туһалааҕын ааһан наадалаах этиилэри киллэрдилэр. Инникитин эттэххэ, холобура, маннык доруобуйаларыгар хааччахтаах, холобура, ийэтэ-аҕата суох улаата сылдьар оҕолорго, холобура, маннык бэйэлэрин үлэлэригэр бэриниилээх учууталлар баар буоланнар, педагогтар баар буоланнар, биһи республикабытыгар оттон үчүгэй достойнай, кэнники кэнэҕэски оҕолорбут баар буолуохтара диэн эрэнэбит буоллаа дии.